Shalom, Horas, selamat Natal di hita salhutna, damang dainang, ninalongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus, dami ni dibata, natatong madungani, salutna kangulutta. Di bagasan tikyon, neng tangunot tahata ni dibata, di bagasan acara Natal ta, oleh jumulong marsada ni roha hita, martanya kita. Dami na sumurong siya na sa roha. Ima mangaramoti ati-ati do pikramuna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Auhon jala taulam mahata ni debata di bagasan mulut ta singanupari. Di bagasan Kristus Jesus. Amin. Hata ni debata nasartu hita dia pala partikeno diene mai sen buku perpesalmen bidu 147 mamukka mai siana esada masuk 1 ayat 10 sada omahatani Tuhan tapa itu ma di bagasan rohat tabi. Haleluya. Adigaddo dehonotto debatatta ayo sudunga do ibana tama puji-pujion Jehovah do pauli Jerusalem ibana na papukahon hala Israel akan nama parit ibana pasabam akka paroha bojo jala dililiti akka bukan nasidai ibana ubilang torop ni akka bitang di jodo guarnasida sudena tibuldo tuhatai jala pergogo situtu dang habilangan parbinotan nai Jehovah paheon akka nanirupa dipatuki tutano yang go akka parjahati marede tari permahamu upu ji Jehovah marhite-hite hamulateo paluhamu ma uning-uningan mamuji debatatta ibana magukupi langiti marhite-hite ubun ibana pareden udan tutano on ibana patubur duh diakka dulu. Ibana mangalihot tu pinahan gagaton na sida. Nang tuakka anak ni pidong sigap akka nawak-nwak. Dang lomoro hana mida hagugon ni hoda. Dang lomoro hana mida hai-hai ni bawa. Dia lomon roha ni Jehovah do tahe akka na makabiari bana. Akka na makaluguton asini rohane. Ido sahana. Damang dainang nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Totu molojupang Natal ganup jolma na porsea sa sitong na Maria Riado. Buasa alana marhite-hite pesta Natal naing takasma dirajumi ganup jolma ia Tuhan Yesus nunga tubuh ia ibana nungaro manopot tita ia ibana maninggal hon hamulion na asa ganup jolma gabi partohap di harajaw ni dibata alai gudang do jolma jupang manatal salpuak kataon ala dangol marminggu dangol mamuji di bata parngulon na saya songoni ganup tao di bagasan jamita na satu hita dia pala partikyano songo dia perpesalmen patupahon pamujiot tu di bata pamujian na pinatupan ni perpesalmen ala takas ibana manada mamereng hadirion ni debata ala takas ibana makilala basa-basa ni debata tu bagasan parngolon jamita nasa tu hita dia pala partikyanon sadaete puji-pujian na pinasa ni perpesalmen dungmula bangso ni debata
sian pabuangan Babilonia di siala kata kango dinasida. Dumula bangsoi alani asidot holong ni rohani di bata. Ditogion parpesal mema asa totong bangsoi mamuji-muji di bata. Huria nenolongan di bagasan tuhatta Yesus Kristus di dia pehita maringanan dia pala partikan. Diturpu jamita nasa hita takas dokon haleluya. Ay dinggaddo edonotto di batata. Ay hasudungo do ibana tama puji-pujion. Jehu bedu na pauli Jerusalem. Ibana na papungon hal Israel akka na mapare. Sada pengakuan imam na pinasa perpesalme. Jehu bedu na pauli Jerusalem. Na marlapatan. Boy pe bangsay musay mulak. Tutano na niliyaw ni debata. Dada ala ni gugu dinasida. Dada ala ni hamalon dinasida. Alay saluhutna. Tu ala asidot holong ni rohan ni debatado. Na dilihon na tu bangsay. Ala nima. Didokon. Ikot totong ma bangsoy mangedehon ede tu debata. Ikot totong ma bangsoy mamuji-muji debata. Ikot totong ma bangsoy maduk moliat itu debata. Adi pasabam debata do akaparoh na boco. Salhuna akasitahonon na di ay na idasida na salaon. Jel akka bugang dinasida di pamalum debata. Segala penderitaan yang mereka rasakan selama ini digantikan oleh Tuhan menjadi sebuah sukacita. Segala penderitaan mereka telah berlalu. Maka yang harus mereka lakukan di dalam kehidupan memuji-muji di bata. Huria nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Puji-pujian na pinasahat ni debata mengajarhon jelmai patuduhon hamulatan na tu debata. Dada ala ni puji-pujian ni gabe sahat holong ni rohani debata. Alai ala nang sa do holong di rohani debata. Ana nang diliw debata do holong ni rohana. Jal ana nang taawud do holong ni rohani debata. Hataridan na ikota boto mamadok mo lihate. Anggota payut ihud di bagasan ayat 7 ayat 10 sada parpesalmen mengajak na porsia memuji debata marhite-hite akka uning-uningan o sasitong na naneng madokon iya julmai ikototong na memuji-muji debata siya nasa roha siya nasa gugo di siala pabahenan ni debata na totong nang sahat tu bagasan parngolon nasida aido hataridaan jolma na martua jela jolma na makamlatihon basa-basa di debata las didok debata do di bagasan turpuk jami taon dia 10 dang lomorohana mida hagogon ni hoda dang lomorohana mida hai ni bawah. Jadi ado na dalam debata. Mulu na dia 10 nang takas madokon dang lomorohani debata mamereng parporangan. Dang lomorohani debata mamereng parbadaan. Alai na dia lomoni debata sen ngulu digadup jelmana porsea. Ima jelmana porsea ko totong makabiari Jehovah. Songon na dia 10 sada. Jela totong makangulun asini rohani debata. Asa gabi halomuan ni debata ngulutta. Unang adong bada. Unang adong akka hosom. Alay na adong di bagasa ngulutta. Ima makabiari ibana. Nasa jol mana makabiari debata idu dialomod debata.
nasa julma na mga uhon holong ni rohan di debata di bagasan ngoluna ido partohap darajam di debata. Uria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. O jahan na sahat tuhita di bagasan natal tadi apala partikenon takas idokon edehom ma debata manang puji ma Tuhan. Ahadonan yang dohonon na tuhita di bagasan momen Natal. Na perjulo sahali nasa julma na marayon Natal. Iko mamuji debata di bagasan ngoluna. Dan orang di gereja, unang adok kita marpikir mamuji debata di tiki marliturgi hita pasato na kapajajoran dan ina digili debata. Alay nasa julma na marnatal. Na marnatal idang persoalan seremonial na. Alay nang makaporsya Jesus gabis pangulo. Nasa julma na makaporsya Jesus gabis pangulo di bagasan ngoluna. Iko mamuji debata. Pamujot tadak kolang di bagas joro sapi. Alay dinasa gulmit ni parngolota. Iko patuduhon tado pamujot tu debata. Pamujot tu debata na tapatuduhon di bagasan gulmit ni parngoluan. Ima marhite-hite akaulan na dingka. Akaulan na sopar hobar tu lomonirohan di debata. Unang adok kita marpikir manginang. Marnatal bahulang di gereja mah. Dang somoni lapatan dina marnatal. Perayaan Natal na patapatupa di bagasan parngolota. Ima sada pengakuan ng Roh Jesus Kristus. Di dia di matakui ng Roh Jesus Kristus. Dan di bagas joro. Alay, di nguluta si gadupare. Molo nunga tadok kodo marnatal kita. Molo nunga tadok kodo nunga Roh Jesus. Patuduhok kamu namay di bagasan ngulumuna si gadupare. Di bagasan rumah tangga muna. Di bagasan akkaulaw muna. Talumobi di ganuptik. Imana perdo. Napaduahon damang daynang marhite-hite pesta natalon nang didokot tuhita musenang nasa julma na marnatal ikototong do ibana pasangapod debata di bagasan nguluna. Husuk kumajat tuhita manginang. Nga buhat itu rumah tangga ta. Sa taog bulunon nunga talaosi. Nunga gudang akarumang ni hamalon tabolos. Nunga gudang akarumang ni dosa taulahon. Alay nagabi sukusukun buhado natalon tapake na yung pasangapod di bata. Amang inang pasangapod di bata. So manaripatupat perpesalme. Di siala imana maka porsen nunga malua imana sedosa. Perpesalmen menyadari bahwa segala sesuatu yang dia miliki, yang dia terima itu adalah pemberian Tuhan. Nah kita pekosomarido marhite Natal di bagasa tikyon naing masuk kita tuh sada kesadaran bahwa segala sesuatu yang ada padaku bukanlah karena kekuatanku. Nasa na adong dia, manang na pugus peho manang na mora, manang na sangap peho manang na lea, manang na perpangka peho manang ima pangula. Alay ko ni mata sadari do, nasa na adong dihita, silelew ni dibata. Jadi marhiti tinatalon kita diberikan sebuah kesadaran. Segala sesuatu yang ada padaku adalah dari Tuhan. Karena itu adalah dari Tuhan. Maka kita diajak untuk senantiasa mempergunakan yang ada sama kita untuk kemuliaan Tuhan juga. Dada dan pebos tagas. Dada naing mengalului hasangapon. Alay naing pasangapon di bata. Di bata nunga di pasangap pita. Marhite iti Jesus Kristus nagabijol matuportidion. Di bata nung umalis sangap na tuhita. Alinita paulak masangap ni di bata. Marhite-hite aha. Marhite-hite akaulaw na dingka. Marhite-hite haporsyan na polit. Marhite-hite aha. Marhite-hite akaparangi. Na delomod di bata.
Unang adong di bagasan parumah tangga ta parange. Hosok. Tua kahumaliang. Tua kahanggi tu inata tu amat. Alay ko tabahay maparange. Na mamuliahod di bata di bagasan ulta. Na patuluhon damang denang. Marhite-hite na talon. Neng takas di pasaha tu hita. Songo dia kita makilala kehadiran Tuhan. Makilala hadirion di debata. Amang inang gudang lujol masonarion. Dang dihilalabe di bata di bagasan uluna. Dang adong be ila na mangulon akka dosa. Tetapi melalui Natal ini kita diingatkan kembali bagaimana Allah hadir. Maka ketika Allah hadir, seperti yang dikatakan dalam kitab Lukas, bidusada ayat 10 pak tajah majo. Ada ko di buku di si Lukas bidu 2. Lukas bidu 2 ayat 10 pak idok debata di songoron. Hasangapu ma di debata digijang dame ma di tanah diakka jelma halumuan naik. Ketika Allah hadir di dunia ini, maka para malaikat itu mengatakan kemuliaan bagi Allah di tempatnya maha tinggi dan damai sejahtera di antara manusia di dunia ini. Melalui kehadiran Tuhan ke dunia ini dalam perayaan Natal ini, kita mau diingatkan Bapak Ibu yang Tuhan kasih, bagaimana kita ada kedamaian yang luar biasa. Kehadiran Tuhan memberikan sukacita, memberikan kedamaian, memberikan shalom kepada setiap orang yang percaya. Maka shalom ini harus kita praktekkan di dalam kehidupan kita. Shalom ini harus benar-benar nyata dan benar-benar bekerja bagi setiap orang. Nah, perpudi sahal yang manginang adong ma sada keluarga. Dapat ma malam Natal alana keluargon di daerah Amerika. Jadi biasanya mulai bulan 12 musim salju do ima perayaan Natal. Tung dapat ima Natal pas tanggal 24 itu gin enak tomma amat tu gereja. Beta bu tu gereja nina. Alia hamed dokon amat ton. Dak adong itpolana lau tu gereja. Lama naton tu gereja. Sadatiki hudul-hudul mamaton. Sekali pemanaton ima di gereja. Pasudul lima ngalian dipagalek mana api sambil marsisu lima ne jabuna. Tarsonggok memana. Alan di bagaimana song nado malep pare makaca di jabu sape tu. Dungi di paroni mana matu luar. Di bering mana ma anong tul pidong. Na masa ngalian neng mahal tu dia bu. Diberi lima nama pidong. Mulu du pasok bu di luar naruhana mati manut pidongon. Ngalian naruha di mana. Duit mana majaket na, pakai mana sepatu na asal nang hona salju mana. Rome mana neng manopot ima pidongon. Alay di pajono ibana dirina, nabiar pidongon. Salau menghindar. Alana nang dibawa tu pidungon nang peluang ni mana. Romai ma amat to berpikir ma. Asugari nian. Buyo gabi pidung mungkin buyo makata dok pidungon. Iko dibawa tu pidungon do. Nagabi buyo peluang kui imana nina. Makuling magiring-giring. Mas ma perminggu malam Natali. Sadar memang dah mungkin buyo gabi pidung. Sadar matong imana neng mar Natal. Amang inang hurian nenolong di bagasan Yesus Kristus. Hita pejeje do songo bau dang porsia. Dang porsia nang roh Yesus Kristus paluau kita. Dang porsia iya Yesus Kristus itu dalam hamuluan. Di pajan Yesus Kristus dirina alai tetap kita marholang songo pidong itu. Tidak percaya bahwa laki-laki itu akan menyelamatkannya. Maka kita juga sering sekali seperti itu. Ingot tamu nama manginang di bagasan mulut tas dengan upari marhiti te perayaan Natalon
nang dipaingot ti taganuk marsada-sada. Asa totok kita mangedehod debata di bagasan parmota. Na parjulo jalan na paling utama. Iko porsia do hita. Jesus na rotu portibio gabe jolma. Mangalun sangap tu hita. Mangalun haluat tu hita. Asa molunung ataha porsia i. Buy mahita badokon pinuji madibata. Jala buy mata hilala. Songon akaede seru-seruani. Dame ma di jolma. Dame ma na dihita. Edeo madibata di bagasan ngulung. Marhite-hite parange na dingga. Selamat Natal. Amin. Martanya kita. Moliate Tuhan hosobar rohan nami tuho. Didingga ni basam nak kami lala dia pala partikyano. Jalanunga tarulihan marhite-hite hatam. Ajari mahami asa totong mangedehon puji-pujian. Di guar munabadia. Songon hataridaan. Nang porsedo kami. Di pakolongim na dilihom mo tuhami. Molihat Tuhan. Lihom madami Natal. Marpaso di bagasan ulo namin si Ganupare. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Selamat Natal.